Dia Sandoval, still by Boto. Easy. Sandoval to the Joseph May. Tibira Sandoval. Tumakalala. Sandoval. Sandoval, dire-diretso. Sandoval, ang matalapin. Sandoval ang heavy steal. Dia, face, pass, pass. Tahanap. Nakuha niya tahanap. Ayan na si Nono. Nono, dire-diretso. Pass. Ayan na si Carion. Dire-diretso. Carion. Isip. Dia Sandoval, still by Boto. Easy basket para kay Boto. First 2 points. Sumobra. Dia Sandoval. Perimeter number 1. Basket. Sevillano, ang ganda ng pasa sa loob. 2 points. Boto. Wala. Sandoval, nakakuha ng bola. Sandoval, nananakbo. Ang ganda ng Pedicioso. Basket. Boto. To Sevillano. Sevillano, face. What a shot! Wala lang. Dalawang isa para sa Malusa. Sandoval with 2 points. Sevillano. Kahana. Dia. Dire-diretso si Dia. Basket dalawa. Sevillano, dire-diretso. Paso Boto, finale. Wala. Sandoval, Pedicioso, face. Tibira, basket at may kasama pang foul. Sandoval. Nakalala, jump, double. Ayan na si Nono. Nono, dire-diretso. Tibira, basket. Dia to Sandoval. Sandoval, 5 for 3. Sandoval, 3. Sandoval, ang ganda ng pasa. Pumihin si Makalala. Tibira, basket. Sevillano na pinyon. Bigay kay Nono. Nono. Wala. Carion. Sandoval. Sandoval. Tumakalala. 2 points. Time out. Barangay Cain. Carion to Dia. Sandoval. Umikot. Basket. Boto. Gatchalia. Pass. Basket. To Boto. Boto. Pass. Using the glass by Boto. Sandoval to Carion. Steal by Gay. Boto, dire-diretso. Basket again. Back to points para kay Boto. Six seconds. Boto, dire-diretso. Wala. Manibol. Basket. Basket yan. All 18 official score.
Ruiz. Jose Villano. Pasa ilalim. Boto to kahanap. Kahanap. Pass. Basket. Second throw. No good. Sandoval. Sandoval. Dire-diretso. Sandoval. Ang pagdating itinil ang basket. Kahanap. Boto. Kalawit rebound by Sandoval. Carrion. Sandoval. Tumingin sa press. Sandoval. Sevillano. Ruiz. Bago Sevillano. Kahanap. Pumihit. Tumira. Basket. Bijoso. Tulihaw mo. Ayan na naman sila ko. Ponto. Solo. Basket is good. Ruiz sa press. Wala. Sandoval na naman sa press. Sandoval. Lama to kahanap. Hindi nahanap. Good. Kasali ang referee. Kasali yan. Sandoval. Break. Basket. Sandoval is good for you. What a play by Mr. Sandoval. Sandoval again to steal. Diaz breaks first basket. Time out. Barangay Kainin. No, not Digimon. Kahanap, jump shot, it's good. Lihaw mo, block. May kahanap. Makalanag, para sa bed. Basket. By Makalanag. No. Drive. Ang ganda pa sa ilalim, Baby Torres. Basket ka. Ang ganda pa, Makalanag, jump. Wala, kahanap. Nakakuha na rebound. Ayan na si Nono. Very good job. Sandoval na naman. Basket at may kasama pang foul. Who's foul, eh? Number 6. Substitution, eh? Piyabon. Steal! Napunta pa rin kay Diyos ang bola. Binasa kay Diaz. Sa ilalim. Tinira. Wala. Nakuha niyo tahanap. Ayan na si Nono. Nono, diretso. Basket dyan. Last 45 seconds. 10 seconds. Ang ganda sa ilalim. 5 seconds. Fajardo. Diaz. Wala. Nakuha ni Diaz ang bola. Basket dyan. De Torres to Sevillano. Kahanap sa press. Kahanap. Primo.
Dia. Pasok Fajardo. Tumira. Severiano to Boto. Boto. Pasok ke harap. Jump. It's good. Baik. Tahan. Sandoval. Gets a foul. Number 1, Ruiz. Satu bersama. Nono. Ayan na si Dia. Dia. Basket at magkasama pa foul. Foul number 7. Satu buah naman. Nono. To Gajalian. Gajalian Tumira. Basket. Second throw. Wala. Eleven seconds. Shot clock. 11 seconds to shoot. Pia. To Dick Johnson. Dick Johnson is good for 2. To Dia. To Dia. Santres. Bintes. Severiano. Severiano dari derecho. Tinggi rendah si Severiano. Wala na pong shot clock para sa Barangay Game. 10 seconds. Okay, Gajalian. 5 seconds. Basket! Sandoval. Ang gandang pasa sa nakakalaw ko. Basket. Ayan si Carrion, dari derecho. Carrion isi 2 points. Carrion. Tulihaw po. Wala. Ayan si Kahana. Boto. Boto. Basket. Nono. Kahana. De Torres. Basket at may kasama pa foul. 30 seconds. Nakuha ni Nono ang bola. Nono dire-diretso. Basket. Dalawa na lang po naman ang Barangay Malusak. Sandoval sa press. Pasok yan. Ayan po. Yung po mga nasa orange na upuan, pakibaba po. Bawat po dyan. Bawat po kayo sa nasa orange. Pakibaba na po kayo sa dilaw. Yung po mga nasa orange. Bawat po dyan, sir. Basket. Sir, bawat po dyan. Baba po kayo sa yellow. Salamat po. Nakuha lang ang Carrion. Dire-diretso yung Carrion. Time out! Barangay. Biglang lumobo po ang kalamangan sa 10. 60. 10 shoot. Boto, bumili. Pinasa ka Severiano. Okay? Ayan naman si Sandoval. Mananak mo naman Sandoval. What a pass by Dia. Nakikita niyo naman ang laro ng Malusak. Sandoval.
What a plus na naman! What assist na ang talento bata ito. Last 2 minutes! Last 2 minutes! Sandoval naman. Ayan, nakihiyawan na ang mga taga-Balona. Mukhang naaamoy na! Ayan. 64-80. Tahanan. Wala. De Torres. Wala pa rin. Carrion na sa rebound. Last 1 minute. Carrion 3-point. Congratulations para kay Malusa. 25 under.